Mulipampana. Mwalandira tati 1 minute yoka. Tafikani? Tikulandireni. Pano pa doa. Tikulandireni kuno ku Vera boma la doa. Komwe His Excellency Professor Mthalika ali pa ulendo omeneza anthu makombe mwini wakadera lino tikutokoza wolemekezeka a president a DPP Dr. Arthur Peter Mthalika komanso mwana wanu amene inuyo mwamuyimika pa mpando wa uchado MP Izizi Demendo. Takulandirani kuno kumvera ndi manja awiri ndipo mukhale omasuka. Ine ngati sine group makombe chipani cha DPP wolemekezeka si chipani cha chilendo ayi. Chipani chimenechi kuno chinakhazikika kale. Ndikubwera kwanu ndikuthokoza kwambiri kuti anthu akuno kumvera alankhuleni koma tili ndi ziwiri zitatu zimene tiyenera kunena kuno wolemekezeka tikudya zikhawo. Tithandizeni ndi chakudya njala kuno yavuta ndipo kuno takulandirani ndi manja awiri mukatilankhula ife tikuva ndipo cholinga chanu wolemekezeka tikudziwa kuti pa 16 ndipo pali ntchito ife tikufuna ngati senior group makombe kuti chipani cha DPP chiloweso mboma tione kusintha dera lino la Mvera zikomo kwambiri wolemekezeka. Komanso ndili ndi mafumu ochuluka wolemekezeka dera lino la senior group makombe tili ndi mafumu over 50 amene ndi anthu ochuluka kwambiri msonkhanowu ndi dzuloli limene magalimoto anali kuyenda koma taonani china mtindi cha wanthu chimene chabwera panochi kusonyeza kuti chipani cha DPP kuno kumvera do East constituency tikuchikonda kwambiri. Ulemu wanu wolemekezeka zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri amene ndi mfumu athu amakombe tendimbe mmanja mwa chifumu. Bwana constituency ino ndi doa East constituency imene MP wake padakali pano bwana ndionapo chimwendo panda. Bwana kuno ngati DPP bwana kuno ndiye kuchimake kwa DPP. Ndimangofuna bwana 1 minute yoka kuti ashado anu bwana amene akuima kuno amene akuwina pa 16 pano angopereka moni okha bwana ndilole ni 1 minute yoka bwana Izizi Ndomondo. DPP wale! DPP wale! Chala mwamba, chati, chala mwamba, osengu, chala mwamba. DPP wale! Tapondwa taona tati. Simu kusengele na banzi. Ulu tirani umbani mbanza mula tafika. Ine, bwana mwafika hapa. Anthuwa akhala kuvuta nthawi yaitali bwana kuti angokuonani. Moti kufika kwanu ndi chiyembekezo chawo manga kunkhani ya njala kuti njala yatha. Kunoko bwana anthu timadalira ulimi. Komano zipangizo zonse za ulimi pano sizikupezeka iyayi. Monga mmene munkachitira inu kale mucha. Moti kufika kwanu pano aliyense akuziwa kunena kuti kunkhani ya ulimi kudowa kwathu kuno ziyamba kuyenda. Komanso timakhala anthu ambiri apali ndi malo amene amalima akuluakulu. Koma kuti akafike kumalo amene ndi zipangizo za ulimi akulephera chifukwa cha vito la misewu lili kuno. Malo ena tikulephera kuoloka chifukwa kulibiretu ndithu mabridge enieniwa awa. Ngakhale anawa skulu bwana munanena kuti ikhala ya ulere koma anawa akayamba skulu apa pa 22 September azipezeka kuti akulephera kupita ku skulu chifukwa nthawi ya dzinja mvula ikagwa anawa amakanika kupita ku skulu chifukwa chokulephera kuoloka. Bwana muli apa madzi kwathu kuno ndi vuto. Asibambo ali apa akhala akudandaula kunena kuti ngakhale mabanja akuvuta. Akadazuke manyumba mufokolo kwa mapesa nzima iwanyamuka wapita kale kumazi. Bali Yesu pamenepo. Bwana pakuti nthawi yanu ndiyo thamangira kuti mukupita so madera ena
tizapempha ndithu tsiku lina muzakhale nawo basi anthu akukufunani kwambiri. Ife tathokoza kwambiri bwana kufika kwanu zikomo. Chala mwamba ya Lizi TPP weye pa 16 osala kwisati atati Lizi komanso bwana tindi makansa wawiri kuno sinditha basa kuti alankhule koma mungayimika mkono pamene mulipo agwazani McDonald Gwazani. Okay, sikomo kwambiri mwaoneti akansa lathu a TPP komanso tindi Beatrice Kambaza Chimwaza Piri. Okay, alikusogolo kwa kutidikira bwana chifukwa cha nthawi mundilola pano ndaona ndithu pali district governor Akapute takuonani, director Mai Brenda Saidi komanso Mai Kunje komiti yanu yonse takuonani, komanso bwana tindia vice president a central ochokera ku NTP Mai Makumula takuonaniso bwana. Nthawi ino ndi apemphe ya vice president Honorable Gangata kuti akuzuseni bwana mwapatse moni ana anu pano padowa bwana zikomo kwambiri. TPP we Professor Arthur Mthalika we bwana ndisana kutuziseni ndimafuna muone chikhalo chakuno tabeka ni njira aba nyauzi labira bafubi kuno nyauzo zibere bafubi kuno zibireke muone kwa bwana kwa dati zinendikire sikaba zibere funyawa bamene popa bwana ajimwendo nanzawo zibina kwa Central Region amafuna kugwisa ntchito nyawu kulanda atatamangitsa kuno bwana kulanda ambira mabwera uko koma arumisa nyawu zina uko kumabweza anthu asabwere pano iyayi bwana nafa mudziwe kuti pali gule wina ozindikira amene amamanga chala mwamba tamanga chala mwamba muchatione chala mwamba TPP oye kwani mukujambula kuti aona chimwendo oyo mukujambula zimenezi chala mwamba chimene chikupasa atati apa chala mwamba aone chala mwamba is a president zikomo a president is ndikuyankhula choneka kuti paseto chino pano akukwesetsa kupanga mbulana mbiri ndichoneka chonena kuti asokoneza anthu koma ndikufana kutsikilizireni kuti zimene sizitheko pang'ono iyayi. A president ndimafani kuona sikwakonena kuti kuno kunaibe shadow MP anabwera Mai Lizi na Mondo amadza kukhala kuno ngati monitor anandiuza na VP pali ndingamanga bwanji likhala shadow MP kuno ndinasakasaka ndinazo ni madam ndikulimbikitsani ino mupite mukamamile nga shadow MP ndipo anandiuza kuti ndikukayima na VP tinagwirizana ine ndimala pawa koma ndimafanirene kuti kuno achimwendo sakuafuna asinye gulu bwala abawa akhala kunena kuti achimwendo bwana kuno ndisakuafuna chifukwa chichokeni mboma chana president palibe chimene chinthu chasintha kuno amakhalira kumenya anthu amakhalira kuchamangitsa anthu palibe chinthu chamanga kuno iyayo. A president ngakhalenso kule kumadzi akuvomereza kuti kumadzikwanso chili kuno kulibe mukumva zimene za president. TPP oye a president ndimafuna ndinene paonena kuti Madam Lizi na Mondo tapasa support monga tapereka support kwa Shadow MP aliyense kuno Central Region chifoso zikamachitika ndambira mayankhulo zambiri kumafuna ndinene nona kuti madam wawo ndinalimbikitsa ndine kuti ayime kuno. TPP oye ndima amene a president ndimafuna kudzutseni kuti muyankhule petindondaonani kwambiri zomwe kwambiri.
Ziko kwambiri. DPP oye. DPP oye. Vera oye. Nomondo oye. Tosa oye. Moirose. Moibanji. Ena ndi kwambiri. Kodi pano paimundu wa CCAP chinthu chachikulu chinachitika pa 1923 pano pa Mvera mission. Kuchiziwa? Simuziwa? Pa 1923 Bible ina masuidwa kutoka Chizungu kupita Chichewa pano pa Mvera. Oye. Choncho Mvera ani special sports mo ukishaji ya kuno Malawi. Toyamba ule mkafu wa first lady koma ule mkawonse amene mwena kulandu ulemu regional committee, national committee, ndio sababu pano ndi wanu. Toyamba ndio fana kwambiri kuti mabwera kutandona ine ndikudizi kwambiri. Oye. Ndikuona nkhope zanu za chikoni kwambiri. Ndosangala ndikudizi kwambiri. Oye. Ndikudziwa kuti kuno mavuto ambiri. Ndikudziwa zimenezo. Komanso ndinabwera kuno 2019 kupanga nsewu unapanga kutoka kuno Saumea ya chapanga ndife ya DPP. Kwa efe sitima sangai. Pali ponse, hakumboro kumwena pakati, south, kima bweza chilikuko. Oye. Ye tikabwera, mungu ama, sabweza chilikuko kuno, komanso madonse amalawe. Oye. Ndene na ndabwera ndisiwe. Choyamba kukupe mphanyi kuti mwana wanga uyu ndomono munsange apite kubambe. Kuti amene aziyankhula kukumiyanyu kuno ngati muli mavuto atibweresa kwa ine. Oye. Tamva zimenezo? Munsanga mwanayi? Osang'andiza twe? Lago. Chachi ndabwera kuti ndikuoneni komanso ndilongose pang'ono ya za manifesto. Mukuza manifesto? Ndikutalemba 90 pages. Ndikulongosa zimene tachite tikuchitireni tikalowa mboma. Oye. Tini maprogramu ambiri tifa kuchita. Kwa chachi kuu ndi kuti ifura ziko lino litukuke. Ine ndabumira kuima pachifukwa chiwiri. Choyamba kuti ndikonze ndipulumutse ziko lino. Cho ziko lino lipa chipsinjo chachikulu kwambiri. Ziko lino lini mavuto kwambiri. Anja, chan, mavuto shana. Kukosa maiko se choncho inavu ya kuni ndimeso kawiri kuti ndisite zimenezo. Ndima ndikufuna ine ndikulonjeza kuti mukanisankha ine kuyamba September 13 mavuto amene fetiza konza. Oye. Chikuwa zima 2014 tinakonza mavuto amene aja anali akasuke in 9 months. Anthu anaenda chakudya. Palibe mtu mmoja amene anamala chifanyanja. Watu unapeza. Zimezo zinachitika. Ndiye ine ndabwera kuti ndipulumutse ziko lino. Komanso ndimange Malawi watsopano. Malawi wachikondi. Malawi wokomera anthu onse.
Osaka Malawi wakome antose Osaka ntundu umozi wala mpingo umozi kabila dola imozi kosa Malawi tikulizane ene tikulongeza kuti tikamboma mtu aiyense nzampasa ufulu obwera mboma kuli zante zikola ziko kambiri ibi oye Veza bige now manifesto chachikulu cha manifesto ndikuti tisita mene boma limaendera kawansome chuma chimaendera ibi oye pakali pano mphamvu zonse zili ku Lilongwe Sulimizai ife tikabwera tisita zimenezo kuli mphamvu ziswa ku Lilongwe zipite m'madera osiyanasiyana kuli pa district yonse ikhala ndi bajeti yawo akafuna kumanga nsewu ka sukulu ka chipatala ka chilichonse afuna kumanga iwo azimanga okha kuti ifa chakuti tileme anthu amizi muno kuti agwire ntchito iwoye kuliso anthu amizi apeze mwayi opeza ntchito kali makobiri pang'ono mtumwa mwawo osadika kuti azipita ku Lilongwe kuti akapeze ntchito ayi zimenezo tichita pakuti zonse zitheke pali chinthu chimodzi muzavote iwoye ndani ame ali makadi everybody simulagulise kwanga khaya mulagulisa kaya munabererwa mukonza kuvota shwa zina lanu li mukaundo wa muja so musanda ule mungopita di ID card ndiko ndine wakuti akulani kuvota aiyense akavote chifukwa simvota ndekuti tipita ku chisankho cha chiwiri tipimoye ine sifra second run fa tiwine outright choyamba tiwine osaiso tikani chisankho cha chiwiri ayi chwazimezi matasangama kwambiri choncho ndikupempha nonse kuyambira lero mukapita kumunsi kuja nditu kupiranjiri kwa kuyang'anda anthu achikuliraja kwa forokozera za manifesto komanso kwauza kuti azavote ndisukavuta ayayi ngati mbokosi muja kumwachita kuchongi basi koma mbokosi osatusa kunjaya ikhaye mbokosi mamwe tambola zimenezo ngati kulemba kumavuta ngong'odini koma mbokosi chwa ikatuka kunja pati meno aika tambola zimenezo ndiye ifa zimenezo komanso anthu enayi madera osiyanasiyana kutali nditu matanzi pa 14 kuti akavotenso ndifuna munthu aliyense avote ngati munthu aliyense avota ndiye kuti ife tiwina tisita dziko lino pazakhala dziko latsopano la adadi osakuboma limene ipa choncho zikomo kwambiri kuti mandanira tikupita kutali ambuye akudalitseni monga MP wanena ngatapa mpata pasogolo tizabweranso kuno kuti tidzacheze zikomo kwambiri ambuye akudalitseni nonse zikomo